Hello gengs, apakah kalian tahu, mantan pembalap MotoGP Andrea Dovizioso menilai Marc Marquez diremehkan banyak pihak dalam kerja kerasnya bersama Gresini Racing pada MotoGP 2024. Meski begitu, di mata Dovizioso, Marquez belum mendapatkan apresiasi yang semestinya dari semua orang kendati membuat gebrakan yang mengesankan. Saya pikir para penggemar tidak menyadari seberapa baik yang dia lakukan. Membuat sepeda motor mengalami perubahan sebesar ini, di mana pengereman dan menghadapi tikungan sangatlah berbeda jika dibandingkan ketika Marc Marquez bersama Honda, ujar Dovizioso dikutip dari Motosan. Menurut kalian gimana gengs?